Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos Òf app nos, sinku bintitres, noventa shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Sèptèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Galet salada, fruta, sòpi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho. Bon tardi na tur nos vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi cu no cu bosnan por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga. Awe tardi huntu ku nos invitado spesial manera semper. Awe tardi nos invitado spesial ta ruman Jovi Mateo, no ta deskonosí pa e videntenan ku a kustumá i oyentenan ku a kustumá kaba den e programa Diálogo Universal i tambe huntu ku nos ruman Edmond Isidora kende ta bai riba kamara i tambe pantaya pa bo por mira. Hopi kontentu ku boso ta sintonisá nos awe tardi i nos a intitulá e programa djawe tardi Babilonia guiando i pronunsiando un mihó futuro, Mundu teknológiko. Di manera semper promé ku nos bai den e programa nos ta bai pidi presensia di Spiritu Santu huntu ku nos i mi ta kere mi ta duna privilegio awe tardi un bia mas na mi invitado spesial ruman Chofi. Danki, danki, danki un bia mas pa e invitashon. Felis tardi tambe na kada un di nos videovidentenan tambe ku ta sintonisando nos via Solushon TV. Laga nos bai den un palabra di orashon. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta gradisí bo Señor inmensamente pa e oportunidat aki un bia mas ku nos por wòrdu usá komo instrumento pa por kompartí di e kada palabra ku abo Señor a iluminá, ku abo a inspirá, ku abo a guia Señor, i ku abo ke al final ku kada un ku risibí por ta risibiendo libertat di bo Señor. Permití ku tur lokual nos papia por ta konforme bo santu boluntat. Permití ku kada persona ku ta skuchando, mirando i ku tambe despues ku lo bai skucha i mira Señor, Ku e palabranan por ta di gran bendishon pa nan, ku nan tambe por mira e tempu ku nos ta bibando den e yamada ku abo ta hasiendo na nos kada unu, pa nos por ta prepará, pa nos por ta outosaminando nos mes, nos por ta buskando bo ku tur nos forsa henter nos alma, ku tur nos kurason, pa asina, Señor, bo por forma un ehérsito, un pueblo prepará i kla pa por topa ku bo, Señor. Tantu ku kada un di nos, Señor, es merdia tardi aki, Señor, ta loke nos ta pidi den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Aleluya. Masha masha danki ruman Jofi. Manera semper kontentu ku bo kompania pa nos por interkambiá. Di manera nos a bisa e vidente oyentenan kaba e programa djawe tardi titulá Babilonia guiando i pronunsiando un mihor futuro. Mundu teknológiko. Atraves di sientífiko, teólogonan, dòkter, profesornan den vários materianan ta kere den un mihó mundu atraves di nan deskubrimentu, konosementu i komprendementu. Awor, vidente oyentenan, Dios, ku por mira futuro, a skirbi kaba na unda nos ta yega. Nos ta kuminsá ku Daniel 12, versíkulo kuater, i bo por tira un bista teresten riba loke tabata riba e pantaya, ku e sabiduria, e manera ku e mundu ta yegando na dje. Ma pa loke ta bo Daniel, un profeta ku a biba 2600 aña promé ku Kristu, i Dios a revel'é bisand'e tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na tempu di e fin. Dios revelando e henter e futuro geopolítiko, henter e futuro religiosamente, sosial, ekonómiko. Anto tambe el a bisa el e hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu den tur materia konosementu lo oumentá, tantu ta spiritualmente komo sientífikamente, teológikamente nos ta mira ku tin un konosementu, un kresementu di konosementu ku a oumentá den mundu. Si bo bèk sikiera 200 aña so patras, lo bo komprondé ku bèrdat tambe konosementu sientífiko tambe a bai hopi dilanti. Pero ta ku nan propio idea i pensamentunan. Ke trese kambio den e kreashon natural, ya. I, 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 i tambe den Dios su kreashon. Manera bo ta tende hopi be awendia kambio klimátiko, de parti natural. Keriendo di ta sabí, Beibel ta bisa nan a bira bobo, Romanonan unu, 22 te ku 20. Profesando di ta sabí, nan a bira bobo. Esei ta Skritura ta bisa, pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a onr'é komo Dios, ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den nan spekulashonnan i nan kurason bobo a bira skur. Mi ta kontentu ku bo si ta buta riba e plachi akinan pa mira kon nan a krea un mundu riba laman manera den tempu di Noe, ku ora desasternan natural bini nan por skapa di dje. Pasobra desde kreashon di mundu e atributonan invisibel, su poder eterno i naturalesa divino, a wòrdu mirá klaramente siendo komprendí dor di loke a wòrdu traha, asina ku nan no tin esküs. Den nan mes pensamentunan siendo ku e buki di Proverbio tres versíkulo sinku te ku shete ta bisa, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprendementu. Vidente oyentenan, mi ke pa bo komprondé ku nada malu den desaroyo mental, sikológiko, teknológiko di e ser humano. Pero tanten ku e kuminsá konfia den su mes, e ta robes bezig den su mes kompenementu. Den tur bo kamindanan e ta bisa rekonosé Dios i e lo dirigí bo berehanan. Sinembargo, nan no ke rekonosé Dios. Ta parse manera ta nan mes sa. Anto na versíkulo shete di Proverbio tres, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor, duna rèspèt na Señor, apartá bo mes for di maldat. Pues pasado historia mester duna nos un lès pa komprondé presente historia. Mi no sa ku Jovi lo ke papia algu di e sabidorianan ku m'a papia awor i na unda nos mundu ta awendia. Sí, sí netamente, nan mi segun ku mi tabata skuchando tambe, nan mi bisa e Daniel diesdos kuater, nan mi bisa en bèrdat bo ta haña hopi hende ta enfoká bisa no e ta solamente den e konteksto profétiko, den e kuadro di e bukinan ku a wòrdu revelá na Daniel òf e informashonnan, anto si bo wak un ratu, dus nan mi bisa hopi bia nos no ta sigui analisá, nos no ta sigui pensa, si nos wak. Ora bèrdat nan e bisa lus oumentá, ki ta pasa? Mentira tambe tin ku oumentá. Dikon? Pasobra mentira tin ku purba semper kontraarestá bèrdat. Ke men di, ora ku bo haña ku e sabiduria den e konteksto, nan mi kora den e konteksto profétiko oumentá, e mentira di otro man tambe tin ku lanta. Ke men di, Pasobra nan ta oponé kontra otro. Ke men di, bo ta bai mira ora ei ku no ta solamente den e área ei, pero bo ta bai haña ku den otro área, den tur otro área, e mentira tambe tin ku subi, tambe tin ku oumentá. Dikon? Pa asina por gaña hende, pa por nèk hende, etsetera, etsetera. Ken bo ta bai mira ku ora e ta papiando di konosementu, e ta papiando no solamente den e área aki, pero bo ta wak ku e ta den e parti di e totalidat. Nos tin tantu lokual nos ta mira por ehèmpel riba riba screen ku bo ta mira por ehèmpel kon desaroyonan ta awor aki, por ehèmpel bo nos ta wak e robòt por ehèmpel lokual nos sigui papia anteriormente di dje tambe por ehèmpel e chat GPT kual bo ta haña kaminda bo tin un chatbot ku ta papia ku hende ke men di e ta e ta asina real anto e meta ku nan tin pa kuné ta ku aki par di aña mi ta kere por ta nan lo tine kaba pa e por papia. Ke mi. Boy si tin neki nan ku hasta sex ene nan por sex kuné. Korekto, korekto. Ke men di, ke men nan ke krea pa asina nan por, nan ta wak ku nan ta solushoná problema Di esun ku e hende hòmber ku problema ku tur dia ke tene relashon seksual òf e hende muhé ke men òf e hende hòmber ku ku su mente no ta funshona. Dus nan ke purba usa robòtnan ku por ehèmpel e robòt ta Pa tur tuma posishon di hende. tur dia si bo ke tur ora e ta hasié tur ora pa bo. Dus asina tin diferente konsepto òf plannan ku nan ta bezig kuné. Anto un de parti ora bo wak ku ta nan bisa e ta hopi teklish dikon pasobra Ora bo wak e chatbot of den e caso aki ChatGPT por ehempel, e forma ke ta papia wak e ta skibi, pero aki par di tempu e por papia gewoon. Awor, ki ciencia yega na dje via via di AI, Artificial of Intelligence, dus Artificial. inteligencia artificial, nan ta desaroyando cu nan por hasta mimic un stem di hende. Ke meni, manera mi ta papia aki, e e sistema por kue mi stem, ku mi stem ta zona di Abo, abo. ami, ami. Anto di ki bo ta ben yora ei? Nan ke purba yora ei, por ehèmpel, si bo mayornan a muri, bo wela a muri, ki nan ta hasi? Tur informashon di bo welanan, nan ta hinka den un sistema. Anto di e sistema ta bai papia ku bo, ta bai tende bo wela papia ku bo, Bo ta tende e bisa bo ke men tur kos e por bisa bo ke bo puntr'é kò bai awe, sa bo bon tal i tal tempu mas i tal i tal. Pasobra nan tin tur e informashonnan ei. Ke men pa nos por mira kon leu nos ta haña spiritualismo den teknologia. Ke men kòrda bon diabel den tur área e ta purba gaña nos. Enton netamente nos ta papia e sabiduria di mundu kual Beibel ta yama diabóliko den Santiago kuater segun. Amen. Danki Joffrey. Dus vidente oyentenan bo ta komprondé Ku patras di tur e sabiduria aki ta kompai diabel ku ke bringa Santiago kontra tres, sorry, Dios. bo a bisa Santiago kuater, Santiago tres e ta. Ok. Si. Dus, e ora ei nos ta bai wak kiko Dios a duna un privilegio na un dominio mundial komo kabes, siendo e no tabata kere den e Dios berdadero. Daniel kapitulo dos. Versíkulo 37 i 38, Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. I unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, el a entregá nan den bo man, i así bo goberná riba nan tur. Abo ta e kabes di oro. Di un soño ku Dios a duna revelando futuro na e rei i ku Daniel mester a interpretá p'e. Ante ora ei nos ta bai wak awor ku den Daniel dos kapítulo unu te ku kuater e ta bisa, Awor den e di dos aña di reinado Nabukodonosor a soña soñonan, i su spiritu tabata asina tribulá ku su soño a bai lag'é. E ora ei rei a duna òrdu pa yama e magonan, e astrólogonan, e hasidónan di brua, e kaldeonan pa nan splika rei su soñonan. Asina nan a bin i a para dilanti di rei. I rei a bisa nan, Mi tabata tin un soño, i mi spiritu ta ansioso pa komprondé e soño. E ora ei e kaldeonan a papia ku rei na arameo, O rei, biba pa semper, konta bo sirbidornan e soño, i nos lo duna su interpretashon. Sinembargo, e kaldeonan a kontestá rei i a bis'é, den versíkulo dies, No tin ningun hende na tera ku por konta rei e asuntu ei. Komo ku nunka ningun rei, ni señor ni gobernante no yega di puntra un kos asina na ningun mago, astrólogo òf kaldeo. Akinan mi ke para ketu vidente oyentenan pa nos komprondé e tempu ei den e reino babilóniko ta esakinan tabata e sabionan ku tabata biba den e tempu ei pa puntra nan pa nan por duna interpretashon. Anto Daniel tambe tabata meimei di nan komo katibu. Anto nan ta bisa, Ademas, e kos ku rei ta ordená ta difísil, i no tin ningun otro hende ku por konta rei esei, solamente diosnan. Dikon nan ta menshoná diosnan? Pasobra nan tabata kere den hopi diosnan i no den un Dios. Kende nan lugá di biba no ta serka hende. Kemen eigenlijk nan ta bisa rei ku tin misterionan di di diosnan ku no ta biba ku hende ku por deklará rei e koi. Pa e motibu aki rei a bira masha indigná i furioso i a duna òrdu pa destruí tur e sabionan di Babilonia. Ke men, e di, Si boso no por bisa e kòki ta por nada, boso ta gana sèn den mi reino, dus mi ta bai destruí boso tur. Anto Daniel tambe tabata meimei nan komo katibu i nan. Anto asina el a sa, rei a saka un dekreto na versíkulo diestres ku mester mata tur e sabínan. Anto nan a buska Daniel i su amigunan tambe pa mata. Pasobra manera nos sa den Daniel unu bo ta mira ku nan a inkluí Daniel ku su amigunan den e reinado ei pasobra nan ta tin bon inteligensia i komprondementu. Pero nan ta ta diferente pasobra nan ta tin un spiritu diferente. Pasobra nan tabata adorá e Dios berdadero. Anto e ora ei Daniel a bin bisa rei, kende su nòmber tabata Belsasar, pasobra ya e reino a pasa over pa Belsasar, kual ta yu di Nabukodonosor, pero aki ratu mi ta splik'é. Bo por bisa mi e soño ku mi a mira i su interpretashon? Anto e ora ei Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei ta puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni mago, ni adivinador no por konta rei esei. Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. El a hasi konosí na rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den último dianan, esta, den futuro kaminda nos ta biba aki. Esaki tabata bo soño i e vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, nèt loke Nos a duna e tema su nòmber. Nan ke drecha e mundu. Anto rei tambe tabata pensa kiko lo ta den futuro. I esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo kiko lo bai sosodé. Ma pa loke ta mi, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu di tin mas sabiduria ku den kualkier otro hende bibu, sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na rei i pa bo por komprondé e pensamentunan di bo kurason. Akinan, ruman Jovi, Daniel, un hòmber sirbidó di Dios, a disidí ku e por splika, pero no pasobra tin sabiduria den dje, sino pasobra e ta sirbi e Dios berdadero i ta kere den dje. Awe, kiko nos por bisa djesei dor ku nos ta bibando den e dianan ku el a bisa futuro? Si mi wak, nan a bisa Beibel, nan a bisa kada un un bia bo studia un, nan a bisa un tema òf un parti buki di Beibel, atrobe Dios por laga bo mira algu por ta ku por ta ántes promé bo no a mira. Ken bo ta mira ku un hende no por yega bisa no ami sa tur kos kaba, ami tur pasobra nan a bisa e pensamentu ta un mentira. Si no bo ta bisando bai yega e altura ku Dios ta. Sí, anto nos ni un por yega e kos. Nos ni un no por yeg'é. Anto nan a bisa e promé parti ku mi ta wak nan di Babilonia, si nos a el a wòrdu menshoná kaba ku bo ta wak e ta papia ku bo di Nimrod. Ke men Nimrod tabata ta e rei ku a Nan a bisa a stablesé e reino ku yama Babilonia. Amen. Anto, ora bo wak djis e nòmber, e nòmber Nimrod, nan ta yam'é ke ta, e ta manera kasi serka di hebreo, pero nan ta yam'é Semitic name, òf name ta para pa nòmber. Anto, ku ora bo wak e palabra, e e nifikashon di e palabra òf e nòmber Nimrod ta nifiká rebel, ke men di Rebelde. rebeldiá, Sí. rebelde. Anto ta bisa bo, Nos lo rebeldiá òf nos ta rebeldiá. Ken bo ta mira e hende ku a lanta lokual kono nos konosé awe komo Babilonia? Su nan bisa Beibel ta papia over di un Babilonia spiritual. Netamente nos ta analisando Daniel unu Amen. ku ta splikando over di Babilonia. Ke men bo ta mira kinanan ke ta mustra bo ta un reino ku ta lanta pa rebeldiá. Anto pregunta ta, rebeldiá kontra ken? Ta kontra ken bo ta na guera ku bo ta rebeldiá kontra dje? Anto natural ora bo bai wak, e ta rebeldiá riba tur loke Dos Tesalonicense dos, mi kisas nos ta bai kue mas despues, ta mustra bo ku e ta lanta riba tur loke ta di Dios. Ken bo ta mira inana ku ta un reino ku ta kontra Señor? Henter e reino babilóniko ta awor. Na mi ku e informashon ei. Na mi dis bisa nan tòg ku den Génesis dies, nuebe bo ta haña Nimròd ta kuminsá ku e reino babilóniko. Korekto, korekto. Danki pa e e punto ei. Sí. Anto, na mi bisa pa mi kue rápidamente den ora mi wak por ehèmpel Daniel unu bai kue Daniel dos. Daniel unu, ora mi wak den sierto aspekto e ta e ta kue tambe e parti di un krísis di salubridat. Mi ta yama un ratu krísis di salubridat. Dikon mi ta yama e krísis di salubridat? Pasobra si bo wak akinan Daniel i su rumannan a wòrdu di tèst den e área di den e área di salú, kual ta den e kas aki kuminda. Pero no ta solamente kuminda paso Lòs ku nan mester a kome bon, nan mester tabata fit tambe, ke nan mester tabata nan ku tabata move, ke men bo wak nan tambe tabata kumpli ku e ocho remedinan. Amen. I mas. Anto, ki bo ta mira e ora ei? Bo ta wak, òf lo lokual ku mi identifiká. E remedinan natural. Korekto. Anto, mi ta mira ki nan den e área aki e mesun proseso ku ta kana yega pa nos, ke men promé ku a yega ku Nabukodonosor a haña e soño p'e por a mira ku Hey, mi reino ta den peliger, a bini un crisis di salú. Mi ta mi crisis di salú, si crisis di salubridad, mi sa contra nos ke yam'é. Anto ora bo wak den nos tempu, mi ta kue un ratu, algun aña pasá, nos Bai bek na tambe binti binti. kana yega awor aki, nos tambe nos den un crisis di salubridad. Ke men, den cierto sentido, nos por mira Daniel unu den su cumplimentonan, pa nos kana yega Daniel dos awor, kaminda ki, kiko Nabucodonosor haña? El a haña un soño ku tabata mustr'é tur e reino di dje, pero el a mira ku kos tin kaba. Amen. Kos tin kaba, mi ta bai pèrdè mi poder. Anto, dikon mi ta bisa e ta, e ta, el a mira esei? So Dios ta, Daniel a splik'é e soño. Abo rei, pero e ta bisa bo, Despues di bo lo bin. Ke men, pero bo bisa mi despues, bo ta bisa mi, mi ta bai kaba na Mi, mi reino nada. ta e kaba. Mi reino ta e kaba. Anto, kiko el a komprondé mesora? So, mi ta, mi ta hink'é despues, pero mi ta djis menshon'é. Ku den Daniel tres el a bai purba buska un solushon pa mantené su reino pa semper. Aki rato nos ta bini bo Oké. Pero loke Joffy danki pa bo informashon pa e videntenan komprondé. E ora ei Dios a usa e esnan ku a bini komo katibu Babilonia, anto e ora ei promé Korintio un diesnuebe i 20, i despues 27 te ku 29 ta bisa lo siguiente, Pasobra ta pará skirbí, Lo mi destruí e sabiduria di e sabínan. Pa mira, e niun di e sabínan den Babilonia su sabiduria no no por a revelá na rei kiko lo a sosodé. Ke manera kinan Dios ta bisa, Lo mi destruí e sabiduria di e sabínan, i e inteligensia di e inteligentenan lo mi pone un banda. Anto e ta puntra e ora ei, Unda hende sabí ta? Unda e eskriba ta? E sabionan di lei ku konosementu di Skritura, etsetera. Unda e desputador di e siglo aki ta? Dios no hasi sabiduria dje mundu aki bira lokura? I na bintishete ta bisa, Ma Dios a skohe e kosnan bobo di mundu pa brongosá e sabínan, i Dios a skohe e kosnan debel di mundu pa brongosá e kosnan ku ta fuerte, i e kosnan baho di mundu i esnan despresiá. Dios a skohe e kosnan ku no ta nada pa hasi nan pa e kosnan aki bira bira algu. Pa nan, nan mira nan mi lesa e bon. Esnan despresiá Dios a skohe e kosnan ku no ta nada pa e hasi e kosnan ku ta algu bira nada. Pa ningun hende no gaba dilanti di Dios, i ta p'esei un di dos soño e ora ei ta presentá. Pa mira atrobe kon sabí e sabionan di Babilonia por ta. Akinan mi ke para ke durante tòg, Jofi, pasobra ami, ami ta papia di mi personalmente, mi no a studia teologia, mi no a studia haltu mbo ni nun di esakinan ku mundu tin. Pero Dios ta revelá su spiritu na mi. Kada bia pa mi por komprondé loke mi ta trese aki den e programa Diálogo Universal. I mi ta kere bo tambe mesun kos, Jovi. Sí, korektamente, no? Anto, i nan bo ta mira atrobe Dios, manera, si nos lesa e, e, e parti nos kabi wak di Romano unu, versíkulo binti, bintishete adelante, bo ta mira Dios ta buskando simplemente esnan ku ta boluntario. Dispuesto. Esnan ku ta dispuesto, esnan ku bisa, Señor, usa mi, ata mi, kiko men. Mientras orguyo t'ei, mientras mi ta kere mi ta algu, mi ta kere mi mes por. E ta hasi bo nada. E ta hasi mi nada. Anto, un konseho pa kada un di nos videovidentenan, semper bai, anto nan a bisa esei ta un di e promé klavenan pa Dios por usa un hende ta bisa bo, Si mi pueblo ku ta yamá na mi nòmber humiyá nan mes. Ke men, si nos no ke humiyá, anto di papia di humiyá mi ta mi ta papia simplemente si e hende no ninga su mes, kual ta ninga bo pensamentu, Ninga e deseo, ninga e kos ku abo ke hasi, ku ku abo ta haña ta bon. Bo konsepto di kon bida mester ta, kon bo bo kas mester bai, bo matrimonio, si e no ta konforme boluntat di Dios i bo no ke ba ba pa esei, Dios no por usa. Anto nan Dios ke traha ku nos kada un pa nos por baha den tur momento, den tur sirkunstansia, pa nos por ta usabel den su kaminda. Pa gloria su mes nòmber. Pa gloria su mes Anto e ora nos ta wak e di dos soño di Nabucodonosor. Den Daniel kuater versíkulo kuater te ku ocho i dies te ku diesinku, binti te bintikuater, e ta bisa, Ami Nabukodonosor tabata trankil na mi kas i disfrutando di prosperidat den mi palasio. Awor, akinan vidente oyentenan kòrda bon, tur hòmber ku ta sirbi Dios, pero Dios a previligi'é, tabatin tin un dominio mundial komo Imperio Babilóniko. Ma mi a mira un soño ku a spantá mi. E maginashonnan aki miéntras ku mi tabata riba mi kama, e vishonnan ku tabata pasa den mi mente a keda preokupá mi. P'esei mi a duna òrdu pa trese tur e sabionan di Babilonia den mi presensia pa nan duna mi interpretashon di e soño. Atrobe e ta bolbe bai na e sabinan ku no por a splik'é. Pero e ta keda kere den nan. Esaki ta e mundu ku nos ta biba aden. Hende ta kere den manera jet, kiba, Chat, ChatGPT. ChatGPT. Laga, laga, laga chopi mi menshoné so tin bes mi ta pega ku e palabra no. Dios nos ta kere mas tantu den e kosnan ei en bes di kere den Dios. E ora ei e magonan, e astrologonan, e kaldeonan, e adivinadónan a drenta. I mi a konta nan e soño, ma nan no a duna mi interpretashon. Ma por último Daniel, kende su nòmber ta Belsasar, pasobra nan a kambia su nòmber komo un di e diosnan ku nan ta kere den dje, konforme e nòmber di mi dios, i den kende tin spiritu di e diosnan santu. a presentá mi dilanti, i mi a kont'é e soño bisando, Awor esakinan tabata e vishonnan ku a pasa den mi mente ora mi tabata riba mi kama, i mi tabata wak, i mira, tabata tin un palu meimei di tera, i e tabata hopi altu. E palu a krese bira grandi i bira fuerte, i su tòp a yega te na shelu. I e tabata visibel te na fin di henter tera. Bo a si ta buta akinan ke men el a el a el a span, e tabata visibel pa tur hende mir'el. E ke men esei ta e dominio ku Dios a duna Nabukodonosor. Su blachinan tabata bunita i su fruta abundante, i na dje tabata tin kuminda pa tur hende. E bestianan di mondi tabata haña sombra bou di dje. E paranan di shelu tabata biba den su ramanan, i tur ser bibu tabata alimentá nan mes for di dje. I mi tabata wak den e vishon ku tabata pasa den mi mente miéntras ku mi tabata riba mi kama. Mira, un wardadó angelikal, un santu, a baha fo'i shelu. El a dal un gritu i bisa asina aki, Basha e palu abou, kap su ramanan, ranka tur su blachinan i plama su frutanan, i laga e bestianan hui for di bou di dje i e paranan for di su ramanan. Ma laga e tronkon ku su rais keda den tera ku un banchi di heru i brons rònt di dje den e yerba nobo di sabana, i laga e keda muhá. ku serena di shelu i lag'é tin su parti huntu ku bestianan di yerba. Esaki ta ku un ser angelikal a baha chofi videntenan. Kap e palu! E palu ku ta tin tur hende a mir'é rònt, ku tabata kubri kuminda pa tur hende. Tur hende tin refugio serka dje. Anto rei Daniel a bis'é den versíkulo 20, E palu ku bo a mira ei, ku a krese bira grandi i fuerte, ku su tòp a yega te na shelu i tabata visibel te na fin di tera, i ku blachinan bunita i fruta na abundansia, i ku tabata proveé kuminda pa tur, i protekshon i lugá pa bestianan di mondi i paranan di shelu traha nan nèshi, ta abo, o rei, pasobra bo a krese bira grandi i fuerte, i bo grandesa krese yega te na shelu i bo dominio te na fin di tera. I ku rei a mira un wardadó angelikal, un santu, ta baha for di shelu, bisando, Basha e palo abou i destrué, ma laga su tronkon huntu ku su raisnan den tera. Ma un banchi di heru di bròns rònt di dje yerba di sabana i lag'é keda muhá serena. Ke men, akinan Daniel ta splik'é ku bo reino ta wòrdu kitá fe bo, pero no kompleto, pasobra ainda Dios su miserikòrdia tabata kuné. Versíkulo 24 bisa, Esaki ta interpretashon, o rei, esaki ta e dekreto di e Altísimo ku a bini riba señor mi rei. Ta ben un dekreto ku Dios a buta riba rei, sinembargo, en bes di el a humiyá na Dios di shelu, a bira orguyoso. Na versíkulo 28 te ku 30, tur esaki a sosodé ku e rei Nabukodonosor despues di 12 luna, despues di un aña, e rei a hiba palabra bisa, Esaki no ta Gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder i pa e gloria di mi mahestat? Anto dor di esei e angelikal a bini abou i a para su reinado pa un ratiku. Mi sa ku bo tin algun komentario. Si, si nan bisa, si mi wak e e parti aki, anto manera mi ta menshonando, bo bo ta kana yega di for di Daniel 2, bo ta kana yega den Daniel 3, kaminda ku dor ku e reinado, ora bon, E tabata orguyoso, e tabata esun ku ta rebeldiá kontra Dios, kual Babilonia ta. Nos por wak riba riba screen tambe manera boys a kabi pone awor. Anto bo ta mira weri kiko ta pasa ku e e reinado aki a hasi su mes komo todopoderoso. Anto resultado di esaki ora el a tende ku tin gritunan ku hey, kos ta bai, mi reino ta na peliger, kiko el a bini? El a bini ku plan pa por Nan a bisa pa por Mantené su reino. mantené su reino, kual nos wak Nimrod a hasi meskos. Nimrod, dor ku Dios a destruí mundu ku awa, kila a hasi stablesé un reino pa konservá, pa protehá su reinado. Meskos ku Babilonia Amèn. Un spiritual tambe. toren ku ta subi te na shelu. Korekto. Anto Babilonia spiritual ta hasi mesun kos. Anto ora bo wak awor aki, ki bo ta tende gritunan? Bo ta tende, por ehèmpel, e gritunan di one family. One future, one earth. Kende bisa bo un mundu, un famia, un futuro. Ken bo ta mira e mesun kosnan trahando atrobe. Na mi dis leseli, kòrda na unda pa bo sigui komentá. Genesis 11 ta bisa, Awor henter e tera tabata tin e mesun idioma i e mesun palabranan. Ke men loke bo ta bisa ei, un futuro, un un grupo, Un mundu. un mundu. Exactamente. Anto nos a bai bek e ora na Genesis ku ta e kuminsamentu di Babilóniko. Korekto. Anto einan bo ta mira kon Beibel ta. Beibel ta bisa bo no tin nada nobo bou di solo. Eklesiastés unu nuebe ta bisa bo tur kos su ripitishon. Ken bo ta haña e loke tabata den pasado ta bolbe ripití atrobe. Ke men p'esei for di e historia di Daniel aki no solamente nos ta haña diferente lèsnan pa nos ku a pasa den e tempu ei, Lèsnan personal, pero e ta yuda bo komprondé i mira tambe lokual nan ta sosodiendo Den awe. futuro aki. Den nos tempu i Den pa presente dilanti. pa ku futuro, Korekto. sí. Anto einan bo por mira yora ei ku despues di e parti ei pa konservá, protehá, kaminda el a mira ku e e e e reino ta na peliger. Ki bo ta tendiendo awor aki ta bisando? Ta bisando kambio di klima, ta bisando inunda inundashon, kual tur ta wòrdu di klim òf ta mará ku ta dor di kambio di klima. Antes Nos aya tur. ta ne al kontrario, ora la kabe sosodé nan a traha un plan, awor ki nan tin miedu, Pen sosodé. Korekto, ke bo bo ta wak ora ei tin menasa, ke men di nan ta wak ku e menasa di kambio di klima ta bai kaba ku reino di mundu. Kiko mester hasi ora ei? I nan Daniel tres ta bin, Nabukodonosor a bin ku solushon pa protehá su reino, kual el a stablesé un un estatua kaminda tur hende mester a ador'é. Kiko bo ta bai mira? Den mesun kos ku ta bai den nos tempu ku ta padilanti, Pa por kontrarestá e problema di kambio di klima, tur e problemanan di mundu, kual ora bai kuida nan ta hinka den dje e plannan sostenible, desaroyonan sostenible, nan tin diesshete punto. Bo ta mira tur eseinan nan ta hinka den atrobe ke meta pa por protehá e reino. Ku nan mes sabiduria. Ku nan, ku nan mes sabiduria. Anto ki bo ta wea den djeri ta bai bini un lei, kual ta wòrdu yamá tambe un lei dominikal, un, un, un. Nan bisa un fórmula pa hiba hende someté na esun ku ta kontra Dios. Nan mi lesa algun kos yofi di di e pasado pa nan komprondé. Génesis diesun kuater ku sinku ta bisa, I nan a bisa, Ban laga nos traha un stat pa nos mes, un toren ku su tòp ta yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Anto Señor a baha pa mira e suidat i e toren, manera Boise ta mustr'el akinan, ku e yunan di hende a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, loke bo a bisa, Jofi, i nan tur tin e mesun idioma. I esaki nan a kuminsá hasi, i awor nada ku nan proponé pa hasi lo ta imposibel pa nan. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí nan idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisie di henter tera. Den kaso di Nabukodonosor, Un angelikal a baha. Akinan tambe nan a baha pa mira kiko e e ser humanonan ta trahando. Anto Dios a konfundí nan. Anto enanan, nan a bisa, segun ta papia, mi mente ta pensa riba Daniel diestres, pasobra si bo wak, tin tin un sierto relashon, pasobra bo wak enanan, kiko a pasa Nabucodonosor a haña den sierto sentido un herida. Un herida casi pa muri. Mi ta bien nan Joby, no bai na, no bai na, Bon. no bai na, na laga nos bai den un un pausa awor aki, anto ora nos ta bin bek nos ta papia net loke ku Joby kier a papia einanan, dus nos ta bai un ratu den un pausa i ora nos bini bek keda pendiente den bo programa Dialogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku talar problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho. òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti i tres ochenta i ocho trinta i kuater. Sèptèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, akril, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kòpi, flené, pen, tambe riba un pèchi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos sinku bintitres, nobenta i shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Yanga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Yanga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal. Si vidente oyentenan nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Di manera semper nos ta bisa bo si bo ta interesa den e programanan ku bo por haña kuater te ku sinku programa ku bo ta interesa den dje riba un stek. Anto bo ta duna un donashon pa ku e stek ku bo ta haña dje programanan pa sostené e programa. Pero pa bo sa esei bo mester yama seis noventa i kuater, ochenta i sinku sero dos òf si bo tin un negoshi chikitu i bo ke p'e pasa den e programa Diálogo Universal tambe bo por yama seis noventa i kuater, ochenta i sinku sero dos anto bo ta haña sa kon i kiko ta e e fee ku bo tin di paga asina ku bo programa tambe por pasa den e programa Diálogo Universal. I nos ta kontentu ku bo sintonia i nos a keda na kaminda ku Babilonia ta un revelashon na Nabucodonosor pa ku e tempu final. Pero Dios a bisa el, Mi ta kòrta bo reinado pa shete tempu, kual ta shete aña. Ta p'esei e palo a wòrdu di kap i el a keda ku su tronkon, ku su raisnan, pasobra su yu Belsasar ta tuma over e reinado ora e a wòrdu halá un banda. Dus, e reinado no a wòrdu kitá kompleto. Anto e ora nos ta bin den e tempu di e reinado Imperio Romano, ku tambe a wòrdu kòrtá papal. Laga nos wak esei den Revelashon diestres, versíkulo tres. E ta bisa, Mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia, kual tambe Dios a permití tin dominio komo imperio romano for di un seis ocho promé ku Kristu te ku kuater shete seis. Despues di Kristu, einanan e reinadonan di Europa ku tabata pertenesé den reino e reino di Roma a plama un ratu kaminda e barbarosnan a lanta kontra etsetera. Pero despues e ta haña su forsa bèk na sinku 38 i e ta dominá e ora ei pa 1260 ai te na 1798. Pues, e ta e úniko reino na mundu ku a dominá pa 1904 aña. Awor, el a haña herida, pero Beibel ta bisa ku su herida ta wòrdu kurá. Pero e herida no ta wòrdu kurá den un tiru. E ta haña sierto kuramentu, manera na 19, 29. El a haña un kuramentu pasobra el a haña su poder polítiko bèk komo rei di Vatikano dor di Mussolini ku a traha un kombenio di Letran ku Gasparari. Anto e ora ei Beibel ta bisa nos ku e reinado ei lo bin bèk meskos ku Nabukodonosor tambe a bin bèk na reino. Dus el a el a keda wantá un kaminda. Anto esei ta wòrdu bisá den Revelashon 17, 8 te ku 11. E bestia ku bo a mira tabata i no ta, e ta serka di sali for di abismo i e ta bai na destrukshon. I esnan ku ta biba riba tera kende nan nòmbernan no a wòrdu skirbí den e buki di bida desde fundashon di mundu, lo keda asombrá ora nan mira e bestia ku e tabata, e no ta, i lo bin. Anto e ta bisa den versíkulo nuebe, Atakí e mente ku tin sabiduria, e shete kabesnan Ta e shete serunan riba kual e muhénan ta sintá. Akinan Boise ta mustr'el klaramente riba e pantaya pa bo por komprondé e shete seru kaminda Vatikano ta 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 establesé. Anto e ta bisa, I nan ta shete rei. Akinan nos ta mira e shete reinan ku a haña nan poder komo komo republikano den Italia, kuminsando ku Pius 11, despues 12, 13 bin ariba, ta fo'i di 19 22 te ku 39 esei a reina, pero despues a sigui reina asina aki te pa yega na Benedicto, awe nos ta na na e Papa Francisco. Anto nan ta shete rei sinku a kai, esun ta e otro no a bin ainda, i ora ku e bin e mester keda pa un poko tempu. I e bestia ku tabata i no ta, versikulo 11, e mes tambe ta di ocho i ta un di e shetenan, e ta bai na destrukshon. Mi sa ku bo ke komentá algu, Jofi. Si, nan mi bisa riba e parti aki mes, e Revelashon 17 aki ta un parti masha interesante pa un hende por analisá. Anto ami lo rekomendá kada videovidente atrobe bai i kompará, analisá. Paso nan mi bisa ta importante pa bo por skucha, pa bo por tende informashon, pero Beibel ta siña nos ku nos kada unu mester bira hendenan madurá. Anto den Hebreonan 5:13 ta bisa bo un hende madurá Ta un hende ku tin su mente di train pa por diserní entre loke ta bon i malu. Ke mende, kada kos ku nos trese, abo tin ku bai kas bèk òf nan bisa den den bo seshon familiar òf den bo seshon personal, bai i analis'é, pidi Dios di su sabiduria, pidi Dios yuda bo komprondé, pasobra nan bisa kaminda tin un boluntat, kaminda un tin un deseo, Dios siguramente lo guia i lo yuda e hende pa por risibí lokual ku e kier. Anto, den e parti ku nan bisa. Tin un di e e perspektivanan, por ehèmpel, mi ta wak e perspektiva ki nan ku ta papia di shete rei, shete kabes, shete sero, anto nan a bisa, mi mi ta wak aki nan tambe ke ta mustra bo e shete kabes mes ta para pa shete rei, e shete reina mes ta para pa shete sero, anto ora bo bai wak e ta duna bo, anto e ta bisa bo tambe ta ku e shete, òf e ta menshona shete bestia, pero e ta papiando ku bo di, e ta bisa bo e bestia tabata i no ta i lo sali despues pa perdishon ki men e ta usa pa bestia sinonimo komo seru, komo rei. Of reino. Of korekto. Ke men, ku otro palabra e ta mustra bo tambe ora ei ku tin shete reino tambe ku ora Ku bo a bai dominá ku a mundu. dominá mundu. Ta ta mustra, anto ora bo bai analisá e piden, no ta djis duna informashon, ta bisa pa kada hende por bai kompará, no? Anto bo bai wak, bo ta bin kana yega, nos a kabi ku e Daniel dos hui, bo ta kana mira e mesun reinonan, por ehèmpel di reino di Babilonia. Babilonia, Medio-Persia, Grecia, despues Roma, despues di Roma bo ta haña Roma dividí ku netamente a kabi menshoná awor. Despues Roma dividí ki bo ta haña? Roma papal a wòrdu. A bira seis e ori. Korekto. Despues bo ta haña Roma papal ka haña herida mortal, ku a bira di shete. Despues bo ta haña Roma papal resusitá, kual ta di ocho, ku ta bai pa pèrken. Bo ta mira atrobe, Beibel ta duna nos hopi direkshon pa yuda nos komprondé un bèrdat presente, realidat pa nos awe. Mustrando ke tempu no ta duna mas, ta awe nos kada un ku skohe pa traha riba nos salbashon, entregando nos mes na Dios pa nos bidanan por reflehá di su karakter. I danki ku bo bisa e parti esei ta e reinadonan ku dominá, pero den e sentido di e papadonan tambe, for di e tratado di Letran na diesnuebe bintinuebe, bo ta mira ta nèt shete papado, un di ocho ku ta bai bini òf ku a yega kaba ku t'ei ku ta Francisco awor aki. Sin embargo, nos no mester focus directamente riba e persona, sino e sistema ku ta dominando. Sí, si no nos ta pone fecha ku ku ta justamente konta Ku ta t'ei nan el a yega. Tei nan, sí, pasobra mi no sa kuantu aña Francisco Dios ta tin. permitié. Sí, korekto. So por ta Francisco tin un ehempel, 85 aña, mi ta bisa no, e no por biba mas ku shen aña por ehempel, dice, ah no, nos tin 10 aña, nos tin Mundo 5 ta aña. kaba mañan. Korekto, korekto. Danki, Jovi. Dus poko poko pero sigur, Revelacion 13, 15, anto kompañá ku Daniel 3, 1 te 6. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Awor, imágen di e bestia, Jofi nos a papia awor di e bestia ku ta simbolisá e reinonan, pero e di kuater bestia ta Roma, ku a dividí despues a bira Roma papal. Oké? Dus, Kompar'é ora ei ku Daniel den e Babilonia di Nabucodonosor, manera bo a bisa, Awor Dios a mustr'el e kabes ta di oro, e pechunan ta di plata, e pida bou ta di brons, anto e pianan ta di heru, anto te abou ta meskla di heru ku lodo. Anto rei Nabucodonosor a traha un imágen di oro kompleto. Simbolisando ku su reino lo no pasa nunka, lokual su altura tabata 70 kodo i su anchura seis kodo, el a lant'é den sabana di Dura na e provinsia di Babilonia. Awor, dikon el a lant'é? El a lant'é e ora ei Nabukodonosor a manda reuní, versíkulo 2, tur saltrapanan, ofisialnan, gobernadónan, Konseheronan, tesoreronan, huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. Anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsianan a wòrdu reuní Pa na dedikashon dje imágen ku rei Nabukodonosor a lanta, i nan a para dilanti dje imágen ku Nabukodonosor a lanta, e ora ei a anunsiá, proklamá, na bos altu, na bos e órden ta duná e pueblonan, nashonnan i hende di tur idioma, ku na e momentu ku boso tende zonido di kachu, fluit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak, i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente, i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia ku nos a kab'é wak, pa e imágen di e bestia por papia i tambe pa hasi. Ku tur esnan ku no adorá wòrdu matá. Kemey loke ka sosodé den Babilonia bieu, nos ta mir'é ta sosodiendo. Manera pa bisa Jovi, fe na binti binti a bini dekretonan ku hende di mag di sali fe kas, ku yen ko a bin su tras, ku yen lei i reglanan pa bo por mira ku e Babilonia di pasado ta ripití den presente. Korekto. Anto, na na mi bisa, nèt awor nos papiando di imágen, nos ta mira imágen riba e pantaya. Ora bo wak den Beibel, Beibel ta bisa ku imágen, bo por wak den dos Korintio kuater versíkulo kuater, Romano ocho versíkulo bintinuebe, ora bo bai analisá imágen e ta para pa tantu gloria, Ta para pa e misterio, pero e ta mustra bo ku ta e karakter. Ken ki imágen ta Sí, para pa manera karakter. Hesus ta tin e imágen perfekto di e Dios Altísimo. Korekto. Anto, den e kas aki, anto diabel ta kopia tur kos. Ken ki bo ta mira aki nan? Kòrda bon, den e tempu ei nan a lanta un imágen literalmente. Ke men un hende lo por pensa, e, e, nan lo ta sinta warda unda kisas Ki dia nan ta traha un nan imágen ta traha un grandi. imágen grandi, pero e no ta bai sosodé asina. Ora nos wak un ratu, imagen mi a menshoná ta para pa karakter. Ora bo wak un karakter ta wòrdu formá, dus ku e un ratu a base nos kada hende, kon bin bo tin un sierto karakter, kon bin bo ta komportá un sierto forma, ta a base di un òf mas pensamentunan ta forma bo karakter hende ku bo ta. Ke no Amèn. ta un pensamentu so ta forma e karakter ku bo tin, ta diferente pensamentunan ta forma e karakter ku bo tin. Ke si ta bisa nos señora ei? Ku ora e ta bisa bo ku Babilonia lo lanta un imágen, e ta mustra bo di kon Babilonia ta bai lanta diferente ideanan, konseptonan, bo por yama nan doktrinanan, pensamentunan di nan, leinan stablesé pa kiko? Pa hende por someté. Ke men, hende no ta bai someté na e e imágen literal, no, na leinan ku nan ta bai pone. Gubernamental i wes i tur hendenan. Korekto. Anto. Nos a kab'é pasa den dje na binti binti tòg. Eksaktamente. Anto einanan ke ta mustra bo, einanan ta bai, nos ta bai wak kua, kua, kua nos ta, ken nos ta. Ku Amen. nos ta e Danielnan spiritual, pasobra ta tin e Danielnan literal di e tempu ei ku no a baha, no a someté na e leinan, pero awor nos awor, nos ta bai ta e Danielnan spiritual ku ora e dekretonan bin, ora e leinan bini, Ku nos ke yudansa di Dios lo para pasobra riba nos mes nos por para, pero e armadura spiritual di Dios ku nos mester tin pa bringa kuné lo bai kapasitá nos ku nos por para. Amèn. Na mi lesa Revelashon diesshete versíkulo diesdos te ku dieskuater. E dies kachunan ku bo mira ta dies rei òf reinonan ku lo uni, ku no a risibí un reino ainda, ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei Huntu ku e bestia. Esakinan tin un propósito. Nos ta bolbe bai bèk, nan tabata tin un lenguahe. Bai bèk na e Babilonia di Nimrod, vidente oyente. I nan a duna nan poder i outoridat na e bestia. Sin embargo, e tin un huisio kologá riba su kabes, e bestia. Tin un huisio kologá riba su kabes. Wak esei den Revelashon diesshete versíkulo unu i dos. Un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi bisando, Bin akinan, lo mi mustra bo e huisio dje gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat I esnan ku ta biba riba tera a bira burachi, fuma di e biña di su inmoralidat, i na su frenta tabata tin un nòmber skirbí, Un misterio, e gran Babilonia dje tempu aki, mama di e prostitutanan di abominashon di tera. Awor, mesun kos ku e reinado di Nabukodonosor a pasa shete tempu pa e por a rekuperá su reinado, rekonosiendo esaki tambe su herida a wòrdu kurá, el a wòrdu heridá, el a bolbe, e ta bai kresiendo i ta hañando poder bèk komo Babilonia di e tempu aki. Anto e esun ku ta wòrdu representá komo su imágen ta e Nimròd dje tempu aki, pasobra Nimròd tabata un yagdó. Esaki tambe ta bai rònt mundu ta yag. Buta tur hende na su disposishon. Anto pa nos por kompar'é, Daniel kuater, 34 i 35 ta bisa, Ma na fin di e periodo ei ami, Nabukodonosor, a hisa kara wak na shelu i a bolbe haña mi sintí i mi bendishon e Altísimo i a alabá e Altísimo i a honra Esun ku ta biba pa semper, pasobra su dominio ta un dominio eterno i su reino ta dura di generashon pa generashon, i tur e habitantenan di tera ta wòrdu konsiderá komo nada. Ma e ta hasi segun su boluntat den e ehérsito di shelu entre e habitantenan di tera, i ningun hende no por detené su man ni bis'é, Kiko bo mester hasi? Sinembargo, su yu, Belsasar, no a duna honor na e Dios di shelu. O rei, E Dios Altísimo a duna bo tata Nabucodonosor soberania, grandesa, gloria i magestat. Mi ke para un ratu kinan pa nos komentá tòg promé ku mi kaba e pida aki. E tata a lanta bèk duna onor na Dios, pero e yu no, ke men e sistema babilóniko romano ku ta dominá si no duna onor te awe na Dios. Eksaktamente. Anto einanan Einan a masha bunita e parti, e ehèmpel ei, pasobra einan bo ta mira ku e sistema lo no kambia. Anto e sistema nan a bisa ken ku sinta riba e, nan a bisa e stul, Tuma e trono over. Tuma e trono ei, ta bai ta bibando konforme loke, so e trono tin reglanan. Konforme e sistema dje. Eksaktamente, e sistema tin reglanan pone. Statutonan, leinan, formanan ku e hende ku sinta riba dje tin ku kana. Anto por disé persona mes ta pensá i nos mester evangelis'é paso Dios ke skap'é tambe meskos ku Dios a skapa Nabucodonosor. Eksaktamente. So segun nos ta lesando mi ta e pensamentu ta bini den mente ken bo ta mira ku Dios ke skapa asta esun ku ta sintá òf ku kisas no ta sintá riba e stul mas. Ken Dios a trobe su miserikordia anto nan bo ta mira kon pa Lucifer tambe Dios a purba, el a haci su maximo esfuerzo pa por scapa Lucifer y otro angelnan. Pero e ta ke. E no tabata ke. Anto Dios ta forsa hende. E ora ei Daniel sinku, diesocho i tambe te ku 20, despues 20 ku 23. O rei, e Dios Altísimo. Akinan Daniel ta papia ku Belsasar, bisand'e ku bo no, bo tata a duna honor, soberania, Dios a dun'é tur esakinan i magestat. Pa motibu di e grandesa ku el a pone riba dje, tur pueblo, nashon i hende di tur idioma tabata tin miedu i tabata tembla su dilanti. Esun ku e kier e ta mata, i el a mata esun ku e kier e ta laga biba. Esun ku e kier e ta halsa, i e ta halsa esun ku e kier i humiyá esun ku e ke humiyá. Ma ora su kurason a halsa i su spiritu a bira asina orguyoso ku e tabata komportá su mes ku arogansia, el a wòrdu bahá for di trono real i su gloria a wòrdu kitá for di dje. Esaki ta Nabukodonosor su promé parti di su historia. I tòg abo su yu, hòmber Belsasar, no a humiyá bo kurason Aunke ku bo tabata sa tur esaki, ma bo a alsa bo mes kontra e Señor di shelu, i nan a trese e artíkulonan di uso di su kas bo dilanti, i abo i bo nòbelnan, bo esposanan i bo konkubinanan tabata bebe biña for di nan, i bo a alabá e diosnan di plata, di oro, di bròns, di heru, palu, piedra, ku no ta mira, ni tende, ni komprondé. Ma e Dios den kende su man bo rosea di bida i bo kamindanan ta, bo no a glorifiká. Anto esaki ta sosodiendo den mundu. Ma ku el e fe na salida na Romanonan unu, 22, keriendo ku nan ta sabí, nan a bira bobo. Dikon? Pasobra nan no ta duna onra i gloria na Dios Kreador. Sino nan ta bai trei e Nimrod di awendia ku Boise ta mustra bo kinan aki, ku tur hende rondoná di dje, pasobra te ta esun ku nan ta kere den dje. Anto Segundo Tesalonisense ta yam'é e hòmber di piká. E ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Awor nos a mira e bestia, e ta bin bèk, pero bo bai una Pèrdishon. pèrdishon. Eksaktamente. Kende lo oponé i alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon. Vidente oyentenan, ta adorashon e kos ta kaba kuné. Ken realmente abo ke adorá? E Dios di shelu òf e diosnan humano ku nan sabiduria, ku nan kreensia? Asina ku e ta tuma asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Anto Daniel aki tabata teiná, nan a duna Daniel asta nòmber di un di e diosnan, pero Daniel a keda humilde, adorando e Dios, duna onra i gloria na e Dios di shelu, e Altísimo. P'esei, un man visibel ku a skirbi riba e muraya a presentá Den e reinado di Belsasar. Awor esaki ta inskripshon ku a wòrdu skibí, Mene, mene, tekel, urfasin. Esaki ta interpretashon di e mensahe, Mene, Dios a konta bo dianan di bo reino i a pone un fin na dje. Chòfi, mi ke pa videntenan komprondé ku e reino babilóniko aya Dios a buta un fin na dje. Exactamente. Esun presente ki awor. Te mesun kos. Ke men ta mustra bo ku loke tabata ta, ta bai ta loke ta. Ke men di ku tin un speransa pa nos. Nan bisa si ta un bon notisia. Amen. Ku e reino ku ta riba kara di tera, ku ke purba stablesé, protehá mundu pa konservá su mes, Beibel ta bisa, lo e yega na un fin. Fin. Su akshonnan lo wòrdu pisá. Pasobra meskos ku den e kas aki, Akshonnan di Belshazzar a wòrdu pisá, Promé Samuel dos, tres ta bisa bo, e pisamentu ta gewoon, un hende ta pensa por ta ta kue un weegschaal, e rei, no, e akshonnan, kende e akshonnan ta mira e loke hende a hasi aki ta konforme Dios su boluntat si òf no. Amen. Anto nos kada unu, nos tin ku ta muchu mas atento kua ta e akshonnan ku nos ta stapnan ku nos ta tuma awe, Kua te penso ta un pensamentu i babo na un akshon. Ke men kua pensamentu bo ta garan na dje awe den bo mente? Kiko bo ta kontemplá? Si bo ta kontemplando loke ta robes, bo akshonnan tambe lo ta robes. I Dios ke yuda nos awe pa nos por kontemplá loke ta bon i pa nos por gara na dje kual lo kapasitá nos pa nos por hasi e akshonnan korekto. Amen. Anto e balansa eigenlijk Si bo mir'é awendia den tur korte na mundu, nan ta buta e balansa ku un muhé ku su kara tapá. Pero awor e bo mira ku Nabukodonosor a yama tur e huesnan tambe. Pero tur tabata di akuerdo kuné. Nan a adorá e imágen. Awe e huesnan ta imparsial, pero no wòri ku esei abo. Bo tin e hues di huesnan pa defendé bo. Anto ta bisa, Bo reino a wòrdu dividí i duná na e medonan. Awe su reino babilóniko lo wòrdu duná na e sirbidornan di e Dios Altísimo, no, na kende Dios a primintí ku lo e duna. P'esei bo ta mira den Revelashon diesocho, unu te ku sinku ta bisa, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera a keda luminá ku su gloria. El a grita na un bos poderoso, bisando, Ate a kai! Ate gran Babilonia a kai! El a bira un lugá di biba di demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru, un prizòn pa tur paranan impuru i abominabel, pasobra tur e nashonnan, tur, a bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat, i e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat huntu kuné. Komersiantenan di tera a bira riku. Anto Dios ta bisa nos kada un e ora ei, Mi a tende un bos ta bisa, Sali! Sali for di e sistema, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra su pikánan a montoná i yega te na shelu, i Dios a kòrda riba su inikidatnan. Revelashon, no, Daniel, bai bèk e ora ei na e Babilonia bieu. E ta bisa den Daniel shete, 26 i 27, Ma e korte lo sinta pa husga, i su dominio lo wòrdu kitá i eliminá i destruí. Ke men di e balansa ku Dios hasi ku e Babilonia bieu, lès sié ku e Babilonia moderno aki. Anto e ora ei 27 ta bisa, Su soberania i dominio i grandesa di tur reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na ken, Jovi? E pueblo di e santunan di Altísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur dominio lo sirbié i obedesé. O vidente oyentenan, abo no ke ta den e reino ku ta bai wòrdu establesé? Meskos ku Dios a kita e reinado di Nabukodonosor pas'é over pa Medo i Persia, asina i Dios lo kita e reinado dje Babilonia moderno aki pas'é over pa su pueblo. I Revelashon 11, 15 ta bisa, E di shete angel a toka, i a zona bosnan duru den shelu, bisando, E reino di mundu a bira reino di ken? Nos Señor. Aleluya! I di su Cristo, e lo reina pa semper i semper. Mi sa ku bo ke bisa videntenan algu, nos ta bai serando. Si, pa ta serando nan e bisa e e parti bunita den nan mi ta mira kon kon bunita Beibel ta ta join tur kos ta kana perfektamente no. Pasobra si mi wak un ratu Medio Persia a konkistá Babilonia. Ora bai wak Siro tabata tipifiká den sierto sentido Kristu Hesus. Ke men ku bo ta mira wera ei den e nan bisa kos ku a pasa literalmente, Beibel ta konta nos e final de historia de konflikto entre bon i malu, ke mustrando bo ku ora bon Siro a manda pa por restablesé Herusalèm. Amen. Kual ora bo wak te. Anto shen ai promé ke nanse Dios di Siro mi pastor. Eksaktamente. Anto einan bo ta, mi no por sigui bai Siendo mas. un pais pagano. Siendo un pais. Anto einan Ku nos ta awe mira. ta Iran. Korekto. Anto, einan nos por mira den e kos literal ku a tuma lugá, Dios siñando nos un lès spiritual. Amèn. Yamando nos atenshon ku tin un speransa pa nos. Tin un Herusalèm nobo ku Dios ta bai, Hesus ta bai a prepará pa nos, Amèn. pa asina nos por biba kuné pa semper i semper den tur eternidat. Ta p'esei e ta grita ku Babilonia kai. El a kai i Dios lo establesé un reino ku lo keda pa semper. Vidente oyentenan, nos deseo ta pa bosnan i nos huntu por biba den e Reino eternamente. Nos lo no sera sin un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos. Tata Santu, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi bo por a usa nos na un manera maraviyosamente. Permití ku bo Santu Espíritu por konvensé kada un ku mira e programa òf ku a mir'el e kaba live i esnan ku lo bai mir'el pa konvensé nan di komprondé ku poko poko pero sigur lo bo e bini i establesé bo reino. I ku tantu nan ku a skucha e programa komo nos ku a tres'el e por ta digno, apto, pa drenta den bo reino i biba ku bo pa semper i semper. Danki di antemano nos ta pidi, no pasobra tin nada bon den nos, sino pa e grasia i e meritonan ku tin den bo unigénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Un felis atardi. Te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao! Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 62 òf 5 23 88 34. Sèptèmber special? No, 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 super spesial, un dieta balansá: garlic salada, fruta, sòpi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laksante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 62 òf 5 23 88 34. Bo salú den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentu natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan, nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementonan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou, su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Yanga. E buki aki ta un rekonosementu di Kòrsou, su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Yanga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tene den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1:18. Bin awor i laga nos.